Leitung mihing lak panin a lianpen kua hiam? A gamgam a munmunah a minam le ngaihsutna a tuamtuam zui-in tua nu tua pa lianpen hi ci-in kigen thei ding hi. Ahi zongin a santak thugenna, a santak teci panna kisam hi. Hih lai mun santakah a santak mahmah teci panna khat om hi. Bang hiam cihleh i Topa, Topa Jesu in leitungah a lian penpen kua hiam ci-in na genkhia hi. Tua pen midang hi loin Johan, tuiphumpa Johan a na hi hi. Johan pen Messiah i lampi sialpa hi a, Messiah i teci pangpa le tui a phum ngiatpa hi. Siampi Zechariah le Elizabeth Aaron suan sung paninah piangkhia a, kum a tam khit cianginah vantungmi Gabriel pai ngiatin Pasian kiang panin tapa nei ding hi teh, amah pen kamsangpite genkholhpa hi ding hi, Topa lamsialpa hi ding hi ci-a genkholhna tawh a piang mipa ahi hi. Ama khut tektek tawh leitung mawhna a puakhia Tanpa Messiah tui phum a, Pasian aw za-in hih in ka it ka tapa hi cih aw a zapa amah mah hi a, Topa i liangko tungah a tuang vakhu tawh kibang Kha Siangtho zong nai muh ngel ding hi. Amah in gam sungah omin kauphe le khuaizu tawh a kivak, kalah ohmul kigan puansilhin savun kawnggak gakin khua sungah zong om loin Pasian na, Pasian itna a gen dingin gam sungah om a, tua lai-ah mite in va zuanin kisikkikna thu gen hi. Topa mahmah a dinglam a sialpa hi napi inah saihadial puandup san le khamhai khawng tawh tuine an ne in, tua hun lai-in Rom uliante tawh kumpi huang, kumpi inn thupi talapte ah Pasian thu na gen het lo hi. Ukpite, makaite tawh gualnuamin kithukhatin Pasian thu na gen lo a, mite zaknop theih ding a zaknop nono thute gen loin, ulian, makai, mihau, ukpi le mipite deih bang gen zaw loin, tuate Pasian deihna tawh a kituak kei leh thutang le thuman a gen zaw tham tuiphumpa Johan ahi hi. I Topa mahmah in leitungah a lian pen hi ci-a ama kam tawh a gen hi napi in amah a ngawng kitanin si hi. Tuhun thu ngaihsun zia tawh ngaihsunin gen hi leng, Pasian mipa, Pasian mizatpa bang hangin thongkia hiam? Bang hangin a hoih pen, puan hoih pen, khedap hoih pen silh lo a, inn hoih pen nei lo hiam? A upna man lo hiam? Cih khakhuai hi. Tuhun dinmun tawh ngaihsun hi leng tua bang lungsim neih huai hi. Ahi zongin aman thuman gen a, mihing khempeuh mawh hi, na mawhnate uh kisik kik unla tui kiphum un, Pasian gam hong nai zo hi ci-inah thuman teci a pangpa hi a, ulian, makai, mihauten zong na pakta lo hi. Numei khat le li thangpaihna tawh, numei gina lo khat le li heksimna tawh tua bang milianpa, Pasian mipa a ngawng a kitan hi zen hi. Tuhuna thugente tawh ngaihtuah lehanginah Pasian in hih pa thong sung pan honkha lo, Pasian in ama nasempa bang hang tamasak hiam, bang hang Herod khut sung pan honkhia lo hiam cih dotna dothuai mahmah hi. Ahi zongin Johan in tua bang lungsim nei kei leh kilawm hi. Tuni-in Pasian na it manin, Pasian thu tangtakin na gen manin, Pasian na neih manin, leitungin nang hong it a, na haksatna khempeuh, na buaina khempeuh, na gal khempeuh hong veng ding hi zenzen lo hi. Tua bang hong veng, hong daih pah lo hang, na biak Pasian man lo a, nang Pasian a om lo cih bang hi zenzen lo hi. Hih ci banga leitungah milian pen tuiphumpa Johan bang na leng Pasian in migilote in a ngawng a tan ding phal ahih lam phawk ni. Pasian i neih leh hau kinken ding, dam kinken ding, daupai kinken ding cih bang Pasian in hong kamciam zenzen lo hi. Ama min hangin haksatna khatpeuh, bawlsiatna khatpeuh na thuak khak uh leh kei zong leitungin hong nial, hong bawlsia, hong that ahih lam phawk un hong ci zaw hi. Pasian in tuiphumpa Johan ngawng a kitan ding phal ahih leh tuni-a na haksatnate, na gentheihnate, na liangvainate, na beidonnate Pasian in phal hi cih phawkin tuate hangin ama minthan nading hi zaw ding hi. Amah a kitheih nading hi zaw ding hi.